Nivyo, muri kino gihe haba mu Burundi hari injyane, hari amagume, hari injyane za politike n'umutekano muke, abantu baguma bagandagurwa. Hariho kandi n'ingorane mu karere Uburundi buherereyemwo, ariko uno munsi ntawo kwirengagiza izi ngorane mpuzamakungu mubona zihari, aho hasubiye kwaduka intambara. Ivyo rero turabona biri mu vyatumye bizingamika cane uyu mwuga wacu wo kumenyesha amakuru. Biragira ingaruka mbi ku kungene abamenyeshamakuru babayeho, ingene bakora uwu mwuga. Ariko ngaha rero dushaka gutera akamo umuntu wese, haba mu karere, haba mu basanzwe bafasha bene ivyo bimenyeshamakuru, ni ukuri batahure yuko haba karya karere canke Uburundi bukeneye ibimenyeshamakuru vyigenga, bukeneye abamenyeshamakuru baguma babwira ku munsi ku munsi akarere, Uburundi, eka n'amakungu ibiriko biraba mu Burundi, hanyuma babafashe haba mu bijanye n'uburyo, kuko uno munsi turazi yuko ivyo bimenyeshamakuru biriko bikorera mu buryo bukomeye cane bw'ubukene, eka mbere nka leta yoyo y'Uburundi iba yifuza ko vyugara. Twifuza rero yuko abazi akamaro k'ivyo bimenyeshamakuru, k'umwuga wo kumenyesha amakuru, boguma bashigikira ivyo bimenyeshamakuru n'abo bamenyeshamakuru.